Azul, azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Imi ataya useggas amaynut n Yimaziɣen, snubegteɣ-d xalti Newwara At Uberqay s yisem-is d tamedyazt d taḥeddadt n wawal, i wakken ad nemmeslay ciṭuḥ ɣef Yennayer gar zik d tura. Azul fell-am a xalti Newwara. Azul, tanemmirt, tanemmirt ɣef leɛraḍ-agi, tazwart akk, tazmilt akk i Leqbayel. Tanemmirt. Azul akk fell-asen. Yennayer n zik d win n tura, mačči kif kif. Zik, wacu mačči kif kif? Zik ad ruḥen ar lexla, ad gemrent, ad xedment, ad beddlent inyen. Zik inyen n uẓru i nesɛa, ad kksent iẓra-nni, ad d-ɛiwdent wiyaḍ. Ad niwlent seksu d uyaziḍ, s ubiṣar neɣ? S ubiṣar, ibawen iquranen, d uyaziḍ. Taxsayt-nni tazeggaɣt, d tin i xeddmen zik msik. Meɛna bninet. Ar tura ɛzizet a xalti Newwara, ar tura ɛzizet texsayt. Lhabi kan ad xeddmen s tiden din. Eh, ɛzizet, ɛzizet. Kan ad ɛzizet kter n dagi. Dagi. Xeddmen is la confiture. Xeddmen kullec, kan ad xeddmen, sexdamen taxsayt-agi tazeggaɣt kter akk. Tkurjit. Kan ad sexdamen kter n tkurjit. Ar Leqbayel daɣen ɛziz seg zik. Aniwel-agi deg yesɣaren, taqessult ideqqin, taseksut ideqqin, tarbut ideqqin, iqenduḥ ideqqin, tijeɣlin n usɣar. Lwacul, wa yesɛa 10 n terras, wa 15 n terras, wa aneggaru yesɛa 10. Jmaɛ akk yettili, jmaɛ isetten, jmaɛ igganen. Ad sersent aqessum-nni ideqqi, ad niwlent seksu, ayaziḍ, acedluḥ, ad s-rnunt acedluḥ, ad t-kksent di lɛid, ad rnunt ass-nni, ad niwlent imensi, ad ssiwlent i twelliyin, ad nnejmaɛen akk at wexxam-nni. Ar yiwet, ar yiwen ad ččen jmiɛ imensi. Yettibnin imensi-agi s tdukli. Ah, sdukulent, ad ččen jmiɛ, ad rnun abuqal n yiɣi neɣ n yikil. Ulac iman n dessert-agi ulac. Ad ččen, ad qeṣṣren. Ad qeṣṣren, ad d-mlen timucuha, ad d-ḥkun akk ɣef wayen iɛeddan, amek wannagi ilindi, ilindi, lǧil-nni iɛeddan akkin, amek xeddmen, amek ad sɛeddin lweqt, sswiɛin-nni-nsen kan n taddart-nsen. Wayen xeddmen. Newwara, imir-nni, yal yiwen yettḥulfu s wayeḍ neɣ yettḥussu s wayeḍ. Imir-nni jamais ur yezmir ara yiwen ad yeǧǧ wayeḍ. Ttemḥulfun wagar-asen. Jamais win yesɛan lḥaǧa ad teččen jmiɛ. Ma sɛan ccɣel ad xedmen jmiɛ. Iwaziwen, iman ayen tesɛiḍ ad d-tawiḍ iwaziwen i kem-ɛiwnen. Ttemɛawanen. Di ccɣel-nni, ad txedmeḍ ad yekfu. Netta ad tɛiwneḍ, netta ad kem-iɛiwen. Tura uɣal ibeddel lḥal, tura, Gar wayen lɛali d wayen n diri. Tura ma d aẓawali i ṭṭafeḍ ad tehḍeṛ yid-s, neɣ ad teqqimeḍ yid-s, ma d aya, wigi d-yulin mliḥ d asawen, sɛu kan mi kan yesɛa. Axaṭer truḥ akk d udmawen, tura. D tidet, tura truḥ d udmawen, tbeddel. Ibeddel ciṭuḥ zzman, d tidet, a xalti Newwara. Theggaḍ-d akka kra n usefru beddemma n wayagi yak, ɣef Yennayer? Xedmeɣ-d asefru-yagi ɣef Yennayer, axaṭer Yennayer-nni n zik d win tura mačči kif kif. Ilaq ad t-id-nini, axaṭer wagi n tura, ass-nni n zik, winna n zik, ass-nni n tura. Ad ẓren belli, ad yili umgired. Ad yili mačči d yiwen, mačči kif kif. Ruḥ ihi, a xalti. Nniɣ-as Yennayer n zik-nni, sɛeddayen-t s lehna. S yiyuzaḍ n Leqbayel, bibras tarmest di tferki. Akked ibawen iquranen n wass waman n tala. Ad ẓiẓnen s aqejmur, ad d-mlen timucuha. Tamɣart sennig lkanun ad s-tefk snat lmerqa. Ad ṭṭsen ad yali wass, afellaḥ iserreḥ i tyuga. Ameksa yessufeɣ lmal, jewwaq deg udrar yezha. Ččawaren imeqqranen, ɛacen s nnif d lḥerma. Tura beddlen-aɣ warrac ad ttẓehiren di berra. Mi d-yewweḍ useggas ajdid ad t-mmagren s lbira. Imawlan ad sɣilifen, leɛmer smiden tanafa. Smuzguten ma d-kecmen, ssaɛtin-nneɣ d lweḥda. Yuli sskeṛ d uṭansyu, kul ṣṣbeḥ ar ṭṭebba. Wellah ma bnin temɛict, izad nnḥas d leɣla. Awer ḥazen deɛwessu, awer sɛun yir dderya. Tanemmirt. Tanemmirt a xalti Newwara, am yeɛfu Rebbi, yeɛfu i lwaldin-im. Nessaram ihi aseggas ameggaz ara d-yawin lehna d talwit i Leqbayel d Imaziɣen s umata, tagmat, talwit, tazmert, d waṭas n tayri i useggas amaynut. I kemm d acu tessarameḍ a xalti Newwara i widak i ɣ-d-yettwalin? Ssarameɣ-asen lehna, ssarameɣ-asen talwit, ssarameɣ-asen kul yiwen ad yaweḍ s ayen yebɣa, ad Rebbi aseggas-agi d-itteddun ad yaf win iɛeddan. Kul yiwen ad t-issiweḍ Rebbi s ayen yettmenni n wayen lɛali, ncallah anga llan Leqbayel akk. Azul akk fell-asen, anga llan Imaziɣen, anga llan Leqbayel, anga llan wigad i ɣ-d-yettwalin, wigad nessen, wigad ɛzizen fell-aneɣ, wigad nḥemmel. Ad sen-nini akk aseggas ameggaz, aseggas amerbuḥ. ara d-yawin lehna, ṣṣeḥḥa, teɣzi n leɛmer, ad tefsi ccedda, ad d-tas talwit. Ncallah, a xalti Newwara, ssarameɣ-am ula d kemmini tazmert n tzemmurt, ncallah, ssarameɣ-am teɣzi n tudert ad ifsusen wussan-im. Tanemmirt a Lmulud, tanemmirt i Nadiya. Ttmenniɣ-awen aseggas ameggaz, aseggas aseɛdi, aseggas i f ara trebḥem. Ncallah ya Rebbi ajmaɛin. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut-agi, ur tettut ara tikkit ɣef j'aime, tkumuntim, tparṭajim. Tanemmirt-nwen s umata.